أجمعين أن الله الكريم يتغشاهم برحمة المغفرة ويعيد علينا وعلى جميع إخواننا المسلمين من بركاتهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وأسرارهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى ما نوى به السلف الصالح، أن الله الكريم يقضي حاجاتنا بجاه جميع مشايخنا، خصوصا شيخنا شكري يونس، زين بن عبد الغني، شيخ شعراني عبدان بانgi، أحمد فهمي زمزم، عبد العزيز الشافعي، شيخ زكريا بن أحمد، شيخ محمد بن إسماعيل، شيخ يرمان فضاني، شيخ زين العابدين فضاني، شيخ محمد طيب بن مسعود البنجري، أن الله الكريم يقضي حاجاتنا بكراماتهم أجمعين. على هذه النية، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Faidatun, ini satu ilmu, halaman 5. 11 baris dari bawah ke atas. Faidatun, ini satu ilmu. Al-aqlu nurun khalaqahullahu ta'ala linnafsi. Al-aqlu nurun khalaqahullahu ta'ala linnafsi. Asluhu, asluhu asluhu mazruzun. Nah, fil qalbi. Asluhu magruzun fil qalbi. Walahu syu'aun. Walahu syu'aun muttasilun bid dimagi. Yuktasabu biha, yuktasabu bihal ulumu ad-daruriyatu wan nazariyatu. Al-aqlu nurun. Akal itu adalah cahaya. Nah, untung ada papan tulis nah. Al-aqlu nurun khalaqahullah. Ta'ala linnafsi. Al-aqlu nurun khalaqahullahu ta'ala linnafsi. Asluha magruzun. Asluhu. Asluhu magruzun fil qalbi. Walahu syu'aun. Syu'aun muttasilun bid dimaghi. Bid dimaghi. Yuktasabu biha. Yuktasabu biha ulumu ulumud daruriyatu yatu wan nazariyatu. Wan nazariyatu. Nah. Al-aqlu nurun. Kawalah pian malihati, ibu-ibu? Pian barisi ai lagi. Nah, ya. Al-aqlu nurun. Khalaqahullahu ta'ala linnafsi. Asluhu maghruzun fil qalbi. Walahu syu'a'un muttasilun bid dimagi. Yuktasabu bihal ulumud daruriyatu wan nazariyatu. Pian barisi ha lagi kitab tu. Nah, coba. Ini suatu faidah, suatu ilmu. Faidah tu suatu ilmu. Bermula, bermula akal itu cahaya. Nah, akal tu cahaya, akal itu. Kalau pian manggunaakannya nang kaya ni nah. Nih. Cangkir ini nah. Cangkir ini bersih. Kalau cangkir ini bersih. Dibuati air bersih. Ulun melihat pian nah, Ka Ismail tambus. Karena ulun cangkir ini putih. Air yang di dalam cangkir ini putih. Nah. Akal. Cahaya. Dia bercahaya karena bersih tadi. Akal tuh bersih. Akal tuh diumpamakan sini cahaya. Yang menjadiakan dia oleh Allah Ta'ala. Yang menjadikan akal itu Allah Ta'ala. Dan dibedaakan manusia dengan binatang. Kalau manusia ada akal, ada nafsu. Kalau malaikat ada akal, kalau binatang hanya nafsu. Makanya manusia ini paling sempurna. Manusia ini paling sempurna. Nah, lalu akal itu Allah jadikan. Akal itu bersih. Diumpamakan seperti cahaya. Bukan akal itu ialah cahaya, lain. Sama al-ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Diumpamakan seperti cahaya. Yo, yang hadir-hadir paham kah sudah nih? Akal tadi Allah umpamakan seperti cahaya. Itu perumpamaan. Dalam ilmu balaghah namanya majas. Dalam ilmu bahasa Indonesia namanya kiasan. Kiasan. Akal itu cahaya. Terus, yang menjadikan akan dia oleh Allah Ta'ala bagi nafsu di dalam diri. Nafsu tuh di dalam diri. Nah, di awak kita nih ada akal. Andaknya pun di kapala. Kapala tuh paling napa tuh? Paling di atas lah. Nah, ya kalau karena akal ini mulia. Allah ciptakan akal ini, Allah umpamakan akal ini cahaya. Nah, terus kalau sudah cahaya akal ini, pian isii dengan ilmu, bertambah dua kali lipat cahaya. Nah, itu. Di sinilah al-aqlu nurun sama al-ilmu nurun. Coba, pian harus paham, Pak, Ibu, nang kakak ini nah. Ini kalimatnya tuh dalam kitab, al-aqlu nurun dengan al-ilmu nurun. Akal itu adalah cahaya. Cahaya. Ilmu itu adalah cahaya. Nah, cahaya. Nih, lihat cahaya ini nah. Nah. Ayo, pian, pian. Gimana supaya akal tuh bercahaya? Gimana supaya ilmu itu pun bercahaya? Kada semua akal bercahaya, tidak semua ilmu bercahaya. Karena yang meletakkan cahaya itu adalah Allah kepada orang yang dikehendakinya. Ada hubungannya pengajian kita di sini malam Rabu, nang penyampaian malam Rabu semalam. Ingatlah, nang penyampaian malam Rabu imbah maghrib. Nah, ilmu itu cahaya. Tapi kada semua cahaya dari ilmu Allah letakkan di akal. Kecuali akalnya nang bercahaya jua. Ibu-ibu, cahaya dicampur cahaya jadi napa? Hah? Jadi apa? Cahaya dicampur dengan cahaya. Nah, betarang kada terang, terang. Nah, terbuka. Kalau hitam pang dicampur lawan gelap. Nah, ini penting pian-pian ai. Nah, kalau sudah akal ini Allah jadikan seperti cahaya, lalu akal diisi dengan ilmu. Akal urang tuh bercahaya. Diisi dengan ilmu, akal urang tuh bercahaya. Kita teruskan dulu. Akal nang bercahaya, akal yang seperti ini. Lihat. Nah, ini akal. Ulun umpamakan akal. Kalau pikiran kita, Pak ai, Bu ai, keluar dari kusut, nah, kusut. Nah, nang ini pagat lambaran nih. Nah, kusut dah. Sambahyang kada khusyuk, makan kada tapi kawa, fokus kada. Ya dah. Mauk dah kepala dah. Darah 200 per 100. Harus bisa. Karena kita diamanahi oleh Allah, diberi akal. Harus bisa. Harus bisa. Maksud ulun belajar caranya. Nah, terus ini alih nih urang nih bisa tatawa surangan kena nih. Ayo pang akal nang kaya ini pang kawakah? Nah, sudah ulun sampaiakan. Apabila handak guring, fokus kepada guring. Apabila handak bagawi, fokus kepada bagawi. Apabila handak pengajian, fokus kepada pengajian. Apabila maajar, fokus kepada maajar. Apabila betatapas, fokus kepada betatapas. Apabila tugas, fokus kepada tugas. Apabila makan, fokus kepada makan. Kawa kada memfokuskan nang pian hadapi? Harus ke ini. Apabila kada kawa, bahaya. Ulun tadi malam di depan TV ada nang ulun catat, dalil mandalil. Sakalinya di TV tuh Piala Dunia mainnya jam saanu, guring, mati langsung. Karena ulun harus ke pengajian subuh. Akal ulun harus main. Ulun kada handak akal ulun kada ulun mainkan. Ingat, maakali lain pulang. Lain lagi. Ulun harus mainkan. Ulun subuh ada pengajian. Urang nang kawa samalaman inya kada mamikirakan tugas ka kantor, tugas sekolah, inya kada mamikirakan itu. Nah, sudah mulai lain dah. Kaina kawa ai malihat tayangan ulangnya, banyak ai. Tapi sifat manusia tahan ja bajaga samalaman. Sudah disuruh sembahyang tahajud kada kawa. Nah, di situ akalnya belum bercahaya. Ini kada manuduh urang lah. Ini kita pengajian, Faisal ai. Ayo. Harus, kalau handak kaya itu. Nah, kalau urang sudah bercahaya terang benderang, Pak ai, Bu ai, isi otaknya ini Allah. Nah, ini masuk tarus nih, macam-macam masuk tarus, masuk. Nah, ini ibarat HP itu sampahnya kebanyakan. Nah, Ilham tatawa. Nah, ini urang kawa mamilah-milah. Guru Udin, kawakah pian ceramah di kampung kami, tanggal anu, hari anu? Tuh jam berapa? Jam 10. Oh, kada kawa, ulun imbah juhur ada pengajian. Di mana, Guru? Tuh di mana ikam tuh? Di Basarang, jauh. Basarang. Basarang tuh Kapuas. Kada kawa. Karena ulun imbah juhur ada pengajian. Kalau basungsung pang, Guru, basungsung jam berapa? Pian jam berapa pengajian, Guru? Imbah juhur. Dua jadwal lagi hari Sabtu tuh. Di Gang Pemilih iya Martapura, imbahnya Jalan Emas sini pulang. Asarnya ulun Lambung Mangkurat, Cempaka, apa ngarannya, Gardu Induk. Kada kawa jar ulun. Uma pang, Guru, dikakawaakan pang. Nah. Ini nang ngalih nih urusannya nih. Kada kawa dah. Ayo, yang hadir-hadir. Nah, apabila pian nang kaya ini, Pak ai, Bu ai, mau ai masuk ke utak nih macam-macam lah, masuklah. Tapi dipetak-petak sudah. Nang kada penting, jangan. Nang penting, silahkan. Nah, ini memilah-milah di sini. Nah, mun nang kaya ini, Pak ai, mun kada dan kalau kada penting, kada mau inya. Nah, ini mangaluar aja nih. Otomatis nih, jar kita tuh tertolak. Oh, napa tuh? Hah? Tertolak, apa maksudnya nih? Kalau sudah di utaknya nih Allah nang diingatnya, Rasulullah nang dicontohnya, tertolak sudah semua. Karena Allah Ta'ala kada mau disaingi. Nah, pian nang mana? Tasarah ai lah. Mun kawa nomor 2 nih pang nang iya. Nang nomor 2 nih nah, nang iya nah. Nah, mun inya nang ini, hebat nih. Kalau nang ini, mantap pang sudah. Ai, pelajari dahulu akal tuh kaya itu. Makanya ada hukum akal dalam ilmu tauhid. Kita belajar ilmu tauhid nih dah. Samakah akal urang beilmu lawan akal kada beilmu? Kada sama. Beda, Pak ai, Bu ai, berbeda. Nah, lalu akal tadi Allah jadikan bercahaya. Terus, bagi nafsu bagi diri. Asalnya, nah, asalnya, akarnya, asalnya tuh akarnya, pian tulisi lah. Akarnya nyambung ke akal tuh apa? Ditanam di dalam hati. Nah, berarti antara hati dengan akal itu, Pak ai, Bu ai, sangat berkaitan. Kalau bisa kedua-duanya ini harus bersih. Kita jangan ada hiri dengki lawan urang. Ah, nyaman. Bapak Ibu, kita jangan ada buruk sangka lawan urang. Kita jangan ada, apa namanya itu, memusuhi ke urang. Ulun betakun lawan ibu-ibu khusus. Bu, kalau hati pian sakit, sakit kada nyaman hati, pikiran pian kaya apa? Minum lu nah. Ayo. Inya hati. Akarnya tuh di hati. Hati ini raja. Hati ini raja. Menguasai keseluruhan batang tubuh kita. Apabila hati kita senang, Pak ai, Bu ai, pikiran kita senang. Tenang pikiran kita. Apabila hati kita sakit, pikiran kita, ibu-ibu, pian kalau menyiram akarnya kah, atasnya kah? Bila akarnya tuh bermasalah, kaya apa? Ujar bubuhannya, ngalih guru ini nah, pohon ini kaya apa kita tabang. Tumpahi Roundup aja di akarnya. Selesai malah. Kaya apa? Hah? Tumpahi Roundup ja. Apa manabang-nabang ke atas itu? Sebab kaya ini, apabila katahuan urang, pidanakan urang karena pohon ini mengganggu. Samping jalan, Faisal ai. Mun handak tumpahi Roundup. Karena kada dipangkas-pangkas urang jua. Di muka toko pulang. Nah, mun inya mati, baalasan kada manabang. Ya kalo? Ini jangan mamikirakan tanaman urang lah, pamalar gue kita buang andaki Roundup ja di akarnya, jangan. Tabang tumbuh, tabang tumbuh, tabang tumbuh. Supaya mati Roundup andak salitar kebanyakan. Nah, coba. Nah, akar tuh menentukan cabang. Makanya akal tuh kaluarga andaknya di atas. Hati ini andaknya di tengah. Sini nah, sebelah sini. Nah, di situ. Hanya hati kita ini raja berakar ke akal. Ini berakar, di sini akar. Nah, becabang maksudnya, becabang ke akal. Kalau bisa jangan hati itu menyakiti kita. Pikiran kita, hati kita jangan sakit. Boleh awak kita sakit, tapi pikiran kita, hati kita jangan sakit. Dikonekkan dengan ilmu, nah ilmu pulang. Kadang-kadang kita sendiri yang menyakiti kita. Bukan orang lain yang menyakiti kita. Kita sendiri yang menyakiti kita tanpa kita sadari. Ayo. Nah, ini penting nih. Kita sendiri yang menyakiti kita, kada orang lain yang menyakiti kita. Kita yang menyakiti diri kita. Ulun waktu viral video nang Sekumpul dahulu, kalau ulun membaca komentar netizen nih sakit pikiran, kada ulun baca. Sakit ulun. Kalau ulun sakit, banyak kegiatan ulun. Ayo Bapak Ibu. Bapak Ibu, Kalau ulun sakit dengan membaca netizen ini, macam-macam tuh nang video ulun nang viral tuh. Membaca ai Faisal ai. Asal tahu ha, kada kubuat ke dalam hati, karena sakit hatiku. Bila hatiku sakit, badanku sakit. Pian melihat Bapak Ibu, pian pernah lah ka Sambang Lihum. Bubuhannya tuh dilihat dari awak tuh sehat-sehat. Nang sakit tuh apanya? Nah ham, tahu sudah. Kena belum ceramah membawa buhan pian ke situ. Nah, urang memikirkan badan aja sehat, kada memikirkan hati dan pikiran harus sehat. Karena hati dan pikiran ini urusan kita lawan Allah. Kalau badan, urang melihat kita sakit, masuk rumah sakit, badannya sakit. Ya kalau makan obat, badan yang sakit. Tapi kekuatan selain badan kita nih ada yang membuat badan kita nih sehat. Kenapa orang malam tadi tahan kada beguguringan? Kenapa? Tahannya kada beguguringan, semalaman lagi. Karena jiwanya tadi, inya senang. Hatinya tadi senang, pikirannya senang. Handak melihat yang diidolakannya. Rata-rata tuh banyak tuh sampai laki bini babaju Argentina. Coba, laki bini babaju Argentina, lihat. Banyak nang mendukung Argentina, tahu lah pian. Nah, bagi ulun, ulun berpikir, ulun mendukung bubuhannya tuh, dukung kada mendukung, kada ada hubungannya lawan ulun. Coba, aktivitas ulun kada ada hubungannya, waktu ulun kada ada hubungannya, adalah hubungannya lah. Pian kenal lawan Lionel Messi, Lionel Messi pang kenal lawan pian. Imbah kalah Argentina, manangis laki bini. Nah, habang mata. Apa hubungannya? Kesalahan fatal. Melihat boleh, maidolakan jangan. Dada manfaatnya jua. Apa manfaatnya? Ayo ulun ambil. Manfaatnya apa? Sebut pang satu aja nah. Apa manfaatnya? Kena 4 tahun kaya itu pulang. 4 tahun ke 5. Pon. Hah? Kaya itu pulang. Ayo. Sama kita, Pak Ibu. Nah, lalu ulun berikan perumpamaan. Kenapa maka Imam Hanafi itu tahan kada guguringan samalaman? Wudu Isya kawa dipakai sambahyang subuh. Imam Hanafi, karena Imam Hanafi itu kacanduan ibadah sidin. Seperti kita kecanduan bola. Nah, ulun, kita baik mencontohakan yang terjadi supaya kita memahami. Imbah bulik ulun ke rumah, nunggu-nunggu pengajian ke lain pulang. Pengajian. Nah, imbah bulik ulun dari Al-Islah, kena ka Tanjung Rima pengajian. Ternyata membuka TV, main Argentina sekalinya lawan Spanyol. Main. Tapi ulun melihat sambil menunggu-nunggu aja pang, lihat di jam. Berangkat lagi, mati TV. Keluar, takumpulan bubuhannya di taman, buhan Wisma Abadi, siapa-siapakah? Siapa nang malam tadi menang? Spanyol guru ai, kada Argentina. Itu aja, cukup ai. Spanyol nang menang. 1-0 lah. Selesai. Cukup ai kalau dah. Kena buka mun handak di TikTok. Nah, kaya apa cara anu golnya? Nah, soalnya si anu nah. Coba. Semuanya, Pak ai, Bu ai, tadi malam sigar mata. Imbahnya tuntung, ayo, itu contoh. Artinya, kalau hati kita nih sudah candu ibadah, semangat. Kalau kita sudah candu nuntut ilmu, semangat. Kemana arah candu kita? Nah, itu nang kita pikirakan. Makanya kita diberi akal. Biar urang saduniaan melihat sepak bola. Kita berpikir, aku subuh bangun karena aku ada pengajian. Andai kata pas hari libur, mungkin bisa melihat jua. Nah, itu contoh. Ayo, yang hadir-hadir. Lagi, ibu-ibu, kalau kita manggusip urang, muntung kita nih sigar kah kada kah lawan membaca Quran? Sigar mana? Terima kasih atas kejujurannya. Sudah manyambati urang nomor satu. Betiga aja, umanya Amat, umanya Udin, umanya Hanapi, pian. Nang kaya pasar. Ini minta maaf kalau pas lah nih kada. Coba pang dijadikan mulut itu supaya membaca Quran. Oma alif lam mim dzalikal kitabu la. Hah? Nah, lalu Allah memberi akal. Adakah sindiran Allah Ta'ala? Ayo, yang hadir-hadir. Afala ta'qilun? Ikam kada baakal kah? Afala tatafakkarun? Kalian kada bapikir kah? Itu tuh, pian. Nah, kembali kita lagi. Ada nang bercahaya akalnya, ada nang kada bercahaya. Apabila akalnya tuh bercahaya, tuh nomor dua tuh paling kada. Mun nang pertama tuh rusak akalnya. Harus kita fokus kepada yang kita hadapi dulu. Fokus dulu. Nah, terus lagi. Dan baginya, baginya hati, baginya hati cemerlang, hati itu bersih. Makanya ada ngarannya hati nurani. Nah, hati nurani ada. Namanya hati nurani. Cemerlang. Yang berhubung dengan otak kepala. Nah, ya kalo, berhubung ke otak kepala. Di otak kepala situlah ada akal. Berhubung kada ke otak. Berarti dari hati maatur kita berpikir. Itu Pak Ibu itu. Karena hati ini raja. Hati ini maatur kita bapandir. Hati ini maatur kita berpikir. Hati ini maatur kita melangkah. Hati ini nang maatur segala-galanya. Karena inya raja, menguasai semua. Hati handak minum, nah, cari banyu tuh. Hati menyuruh guring, nah, handak berabah tuh. Nah, lalu kaya ini Pak Ibu ai. Di ketika hati tadi rajanya, lalu memerintahkan ke akal. Hati handak guring, akal kita melihati jam berapa. Nah, sadang sudah nah aku. Akal nang berfungsi, karena hati tadi memerintahkan. Guring lagi, jar hati. Mata tuh melihati jam, oh jam saanu. Jar akal, sadang ai sudah. Pian belaka itu Pak Ibu ai, luar biasa. Nah, ini penting nih. Diusahai dengan dia ilmu. Nah, ilmu Pak Ibu ai. Masuk. Nah, ilmu tuh masuk. Nah, ilmu masuk. Ini otak. Kita ambil nang ini. Nah. Ujar hati, masuk. Ilmu. Jar akal, ilmu apa? Fikih kah, tauhid kah, tasawuf kah? Nah, akal, Pak Ibu. Ini anggaplah dari ini hati di sini, Bapak Ibu, ini hati. Hati. Lalu memerintahkan hati ini ke akal. Nah, akal. Ini hati di sini nah. Hati. Memerintahkan hati ini ke akal. Ujar hati tuntut ilmu. Nah, ini contoh. Tuntut ilmu. Ujar akal ilmu apa? Nah, fikih kah di sini? Tauhid kah? Tasawuf kah? Pian apa masalahnya? Ulun gue sambahyang kada tapi beres pang lagi. Nah, sini jar akal ikam. Ini akal ini menentukan. Hati memerintahkan, akal menentukan. Maulah antara hati lawan akal ini kada senyawa. Ayo. Ulun guru masalah keyakinan bermasalah. Nah, tauhid ujar akal. Ini akal mikirakan, hati memerintahkan tuntut ilmu. Nah, tasawuf urusan hati. Nah, hati memerintahkan, akal memikirkan. Jelaskah? Hati menyuruh nuntut ilmu. Akal menyuruh ilmu apa nang dituntut? Kawalah Bapak Ibu kada dibimbing ilmu. Ini ciptaan Allah yang luar biasa, hati dan akal ini, Pak Ibu. Cahaya kedua-duanya. Nah, kalau sudah kawa pian lah, akal bercahaya, hati bercahaya, iya tembus pandang nang disebut kasyaf. Tajam pirasat. Nah, ini nih. Tajam pirasat. Karena akalnya diisi dengan ilmu tadi. Nah, ini nih. Kada kawa dianu pai tajam. Makanya guru-guru tuh kalau kita temui lah guru-guru ulun tuh. Turakan sidin dahulu. Karena akalnya sudah diisi dengan ilmu. Kalau kada diisi lawan ilmu, Pak Ibu, ya bingung. Ujar urang tuh nganga-nganga, bahasa urang Muntai. Paham lah nganga-nganga? Paham lah, Kak, nganga-nganga? Bengong. Nah, kadada anunya tuh, kadada anunya, reaksinya tuh kadada. Nah, kalau inya sudah, teruslah, kalau sudah disuruh oleh hati, ini contohnya lo, hati menyuruh nuntut ilmu, nya hati nang menggerakkan dari hati dulu. Generatornya ini ngarannya, generator. Lalu akal memikirakan, awak ini ngikuti ya lagi. Nah, lalu ujar hati tuntut ilmu. Ini hati nang bercahaya sudah. Mun hati kada bercahaya, bah. Apa nuntut ilmu tuh? Nah, iya am. Lain pulang. Nah, lalu inya nuntut ilmu, jar akal, ilmu apa dituntut? Ilmu fikih. Tuntutlah ilmu fikih. Nah, apabila inya sudah kecanduan ilmu fikih, ilmu fikih kecanduannya sudah, bujur sembahyangnya, bujur sudah puasanya, zakatnya, segalanya inya pelajari dah. Bab taharah dipelajarinya, babul wudu dipelajarinya, sudah semua dipelajarinya. Nah, maaf, mempelajarinya tuh pulang beguru. Kan akal teh silahu mun kada beguru, ya tatawa surangan. Guru pulang, Pak ai, Bu ai. Nah, guru. Lah kada beguru, bah, bahaya dah. Ulun bayang, ulun bari anu dahulu nah. Gambaran. Guru ni ibarat pian makan obat resep dokter. Guru. Si guru pulang nang ini beisi guru pulang. Nah, ada pulang gurunya. Guru tadi ada pulang gurunya. Nah, ini ngarannya ilmu kada ilegal ini. Menurut saya, kada pernah guru nang punya guru tuh, menurut saya kada pernah, oh, kada pernah mangaji lawan guru siapa aja lah di Martapura. Kada pernah guru tuh menurut saya tuh kada pernah. Ham, kada pernah sidin. Apabila sudah menurut saya, jangan dijadikan guru. Karena kena akal kita bisa rusak. Rusaknya napa? Bingung. Bingung. Berarti nang merusak akal kita ilmu. Ilmu nang tersalah tadi. Buktinya hasilnya bingung. Ayo teruslah beguru. Beguru lagi. Nah, beguru. Nah, lalu imbahnya bujur tadi gurunya jelas, guru tadi. Gurunya jelas. Itulah Pak Ibu yang disebut ilmunya ngarannya ilmu yakin. Nah, ingin sini gen dahulu. Mun pian mamaham luar biasa dah. Ilmu yakin nang ini, Pak, yang kita cari dulu. Yakin dengan ilmu fikih orang ini, yakin kebenaran dengan ilmu tauhid orang ini, yakin kebenaran ilmu tasawuf orang ini. Tuh ada tuh, ulun kirim ke grup pengajian mal anu Haji Fahmi di anu tuh. Ah, ngeri jua lah waninya. Nabi Musa dipadahkan belum diberi makrifat. Ini ilmunya sudah bermasalah orang nih. Ayo, kita bukan menggosip, itu tersebar. Kalau tersebar, kita wajib meluruskan. Nanti itu jadi ilmu bagi orang nang dasarnya kada kuat. Ayo. Kayak apa nang ini? Nah, kalimatnya ini nah berbahaya banar ini. Bah, parah ini. Nah, pian-pian ulun kirim ke pengajian kita di sini aja nah. Coba pang pian kirim mana nih? Ya, tapi maitihi lagi ulun nah. Asa ada tugas Pak Ibu mamadahakan pulang nah bahwa ini salah penyampaian. Jakanya ulun pai masa bodoh, kada mau pang ulun maurusi pangajian urang nih. Nah, ya. Kirim pang. Nah. Bah, parah banar ini. Nabi Musa dipadahkan tidak diberi makrifat. Nabi dan Rasul tuh makrifat urang tingkatan tinggi sudah. Nah, lalu ulun ni pai meragukan guru ini ilmunya. Ulun harus meneliti sidin ni beguruan siapa. Makanya ulun kada tapangaruh lawan bulang. Nah, kada tapangaruh ulun. Kena guru tuh bulangnya pengajian di mana-mana. Kada tapangaruh. Ulun bahas ilmunya penting. Lawan Ka Haji Mahdi lain, ini kan sunnah Nabi. Nah, luar biasa. Ini Ka Haji Mahdi urang lagi nih bepandir Nabi Musa kada diberi makrifat. Coba waninya. Nabi Musa tuh urang nang kawa berdialog lawan Allah Ta'ala. Makrifat urang di situ. Ada lah Ka Haji Mahdi pian anunya. Kena kirim bubuhan pian ai. Supaya pengajian kita ini ada pundasi. Nah, ada yang kirim nah. Nah, coba pian dangari baik-baik. Nah. Nabi Musa bisa bepander, berbicara langsung kepada Tuhan. Apa masalahnya? Nabi Musa belum mendapat makrifat. Nabi Musa belum mendapat makrifat. Kadada para nabi dan rasul tuh kadada makrifat. Ini jakanya ulun hadir lah di pengajian sidin ni, pas hadir dibawa urang, hadir ulun. Ah, langsung ulun betakun. Kada gentar ulun kalau membahas ilmu. Biasa sudah. Kada gentar tuh pang. Apabila membahas ilmu kada gentar. Karena ilmu ini ilmu keyakinan pang Pak Ibu ai. Karena makrifat tuh ilmu keyakinan. Kalau Nabi Musa dipadahkan belum diberi makrifat, keterlaluan. Maka rancak nih. Nah, ilmu yakinnya itu nah, kadada lagi diberi. Nah, berat kalau Bapak Ibu. Kalau sekelas Nabi Musa dipandir sidin kada diberi makrifat, Ulun tajikir langsung paai, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hanya ngarannya sudah. Kenapa Guru Udin tahu video ini? Guru-guru betakun. Kayapa? Guru-guru betakun, kayapa Guru Udin ini pendapat buhan pian lah. Ulun langsung ja, salah ja ulun. Ulun kirim ke muridnya Guru Udin lah, bahwa jawaban pian tuh salah guru nih. Ih, ha. Itu aja. Kada apa-apa jua. Berat, Pak Ibu. Nah, ini kita harus hati-hati. Isi ilmu. Ilmu fikih, isi ilmu tauhid, isi ilmu tasawuf, isi. Apabila kada diisi akal kita nih dengan tiga macam ilmu, kaina kita, Pak Ibu, makin panjang umur makin bingung. Bingung aja. Menghadapi kebingungan terus dalam kehidupan nih. Kada ada solusinya. Nah, berat lo. Makanya tadi hati memerintahkan, akal memikirkan. Apabila guru tuh lah bepandir sidin kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Tuh mantap tuh sidin tuh. Tapi sidin tuh punya guru. Apabila guru tuh menyuruh istikharah pang dahulu. Nah, bisa-bisa terjadi tuh, Pak Ibu, kayak itu. Ulun tuh kan tuh ulun Guru Sukri kala istikharah dahulu sidin. Pian aja nah, apa nang bagusnya, istikharah aja sidin. Mun nang lain kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Nang lain istikharah dahulu. Ada pulang guru tuh, kayak apa menurut hatimu aja sih. Lucu lo, lucu pian. Ulun tanyai pian, ulun tanyai. Guru, dari sekian murid pian tuh macam-macam pian menjawab. Ada nang suruh pian istikharah, ada suruh pian menurut hati ikam, ada padahakan sidin langsung. Karena dinai murid ini lain-lain. Ada inya nang kada yakin 100% dengan pendapat kita, inya masih menimbang-nimbang lawan pendapat orang. Tercium ulun langsung. Oh, kayak itulah guru. Ya, sidin dokter lawan pasien. Sidin sangat, sangat tahu. Istikharah dahulu. Nang ini pulang dijawab pian kayak ini, kayak ini, kayak ini. Karena inya dinai kada membanding lagi, kadada lagi inya tuh berpikir mau inya 100% nang kayak mayit dimandii tukang pemandian, langsung padahakan. Mak, yang takajut pian. Kisahnya kayak itu. Nya nih orang dekat-dekat ja nang tahu. Kalau ulun nih pang guru, lu usah dijawab sidin. Diam aja. Kalau ulun mah kayak apa pendapat pian guru? Bediam sidin, kada menjawab, tatawa ai, senyum. Iya deh. Ada sidin nang kayak itu. Sama aja jua. Tukang pijat. Ini kalau dipicik, bakajut bisa meninjak nih. Ai gelagatnya tuh ketahuan. Gelagat kenapa? Hah? Gelagatnya tuh ketahuan. Oh. Mantap juga. Bawa istikharah deh. Lalu kaina sidin inya dina ada pilihan. Kita kada menekan. Kalau kita sidin menyuruh, inya memang kayak itu orangnya. Kalau disuruh kayak apa hatimu, karena inya ada hati di lain jua. Kada kawa kita dinai. Kita mau ubati kada kawa, karena inya ada ubat di lain. Inya ada makan ubat lain. Ibarat dokter tuh nang sering dimakan ubatnya apa? Nah, itu nang dicari dokter. Diam ai ulun pian. Oh. Nah, di antara pian nang hadir-hadir ini mulai ka Ismail nih nah, sampai ke Haji Mahdi, sampai ibu-ibu, selama pian mengaji nih kemana-mana, di hati pian tuh guru siapa nang ada? Itu pian, kada usah disebut. Ulun guru, semua guru ada di hati ulun. Mantap. Mantap. Kaina lah apabila ada masalah, mana betakun? Guru ulun banyak guru. Betakun misalnya kan lawan guru Ismail, misalnya kalah. Kayak ini jawaban. Betakun lawan pian, kayak ini jawaban. Betakun lawan Ka Haji Nur Rahman, begini jawaban. Sampai betakun lawan Ka Haji Mahdi, begini jawaban. Beda-beda. Lalu imbah beda-beda, napa, kayapa pian cara memutuskannya dari guru-guru yang berbeda-beda tadi? Kayapa Haji Dian? Ini dari mana nih datang nih ke sini malam ini nih? Takajut ulun Ka Haji Dian nih. Mana ulun pernah ulun panggil Ka Haji Dian? Ka Haji Dian kami ada pangan. Ya. Hati sidin. Ada Ka Haji Dian. Ulun malam Selasa ada pengajian setengah bulan sekali di Ibul Ansar aja lah. Nah, pian dari siapa Ka Haji Dian? Nah, jadi amal jariah bagi Wahyu. Paham? Coba. Kalau ada pian guru memberitahukan, maaflah, urang tuh istimewa tuh. Am pulang. Tapi ada juga guru tuh kada memberitahu lagi. Bisa jua sibuk. Nya guru tuh pasti baik sangka lawan murid. Pernah lah pian-pian yang hadir minta maaf? Apa sidin kadada? Pernah lah? Pernah lah ulun betakun lawan buhan pian, ibu-ibu, bapak-bapak, kenapa sidin kada hadir? Pernah lah? Pernah lah? Kada pernah. Allah nang menggerakkan hati pian kita takumpulan di sini. Kalau ulun mancarii Pak ai Bu ai lawan murid, lawan pian misalnya, kaina pian kada ikhlas, kada nyaman nah dicari guru ja. Nah, kasian gara-gara ulun pian kada bapahala. Ulun handak ulun bapahala, pian bapahala, dan ulun handak kita kaina bakumpulan dalam surga semua. Itu ja cita-cita. Nah, bujuran tuh. Kasian. Gara-gara ulun kada bapahala pian, ulun kada handak. Ulun pun kada handak jua gara-gara pian ulun kada bapahala. Kenapa guru? Karena pian kada mau kawa memberi pahala jua. Nah, ini. Banyak kaya nang betakun, Guru Udin di mana-mana pengajian, bediam ai ulun. Itu ja. Ada nang handak anu pian, anu ulun handak minta nang privat, hilang didi lagi urangnya. Ai hati kita belum connect. Handak privat, handak privat pian, boh mantap jua nang ini. Jakanya Ka Ismail kalau istikharah dulu. Nang ngintu Ka Ismail kada istikharan karena hati kita nih urang nih kada kuat. Lihati jangan pengajian urang nih kada kuat, bujuran. Tabukti jua. Am Ka Haji Hairun. Berat. Nya kalau kita dari hati itu keluarga kada berisiko. Nah, ya tadi kita malam ini kita mempelajari nang kaya ini nah, Bu. Asa sanang ulun melihat tulisan siapa tuh di dadampar tuh baiknya. Nah, bila sudah pian serasi keluarga ai antara hati lawan akal, kesempurnaan akan muncul. Nah, ini sempurna sudah. Asal diisi dulu akal lawan ilmu. Hati kita ini sudah bersih tadahulu, nyamarnya ada hati nurani. Lalu karena tadi diisi lawan apa ilmu akal nih, lalu inya senyawa antara hati itu jar guru ulun, urang tuh dina menyampaiakan ilmu tuh dari hati. Lalu mudah dicerna, mudah masuk. Nah, itu tuh caranya. Kalau penterjemah subuh minggu tuh ulun bingung. Akal ulun nih kada ada nang koneknya, kada ada nang nyambungnya. Tapi ini urang banyak. Kada mau ulun memadahkan. Jakanya, لماذا terjemah? كيف؟ Terjemah. غير ملائم, kada cocok. Kawa ai ulun bubuhan nang pian. Kada kenal, kada paham jua. At-tarjamah ghairu mulaim. Min kalami syaikhika, dari perkataan gurumu. Bahasa kita tuh, jamaah nang banyak nih jangan didustai pang dengan terjemahan nang bahapal. Nah, maulah ulun supan inya lawan pian, pian kada paham. Inya supan lawan gurunya. Ya, Pak. Berat pian. Nah, itu pang. Berarti inya nang ini kada menggunakan hati, tapi diakal-akali supaya muncul terjemahan menurut inya. Kada apa-apa jua. Kaya apa yo pian? Pian ahli tajwid, babacaan salah urang tuh kaya apa yo pian? Pian paham bahasa Arab keluarga ai. Sakalinya urang menerjemahkan salah, kaya apa hati pian nah? Ibu-ibu kaya apa, Bu? Pian, Bu ai, bemasak, Bu ai. Bagus masakan pian, dicampuri urang masakan pian lawan anu, kaya apa pian? Kada terima kalo? Atau kada, pian bemasak, Bu ai. Bagus sudah pian, anu sudah, banyak sudah pelangganan pian, pelanggannya. Sakalinya masakan pian tadi diakui urang. Kaya apa pian? Nah, urang mangirimi ulun nah, kaya apa ulun nih serba salahnya. Nah, Assalamualaikum Guru Udin yang kami muliakan. Kami termasuk jamaah pengajian Guru Udin subuh Minggu. Sebelumnya ulun minta maaf kepada Guru Udin kalau dianggap lancang. Kami ingin pengajian pian kalau bisa jangan dibaringi dengan ceramah orang lain, walaupun Habib dari luar. Sekonnya beda, akhirnya guru tidak fokus lagi dengan pengajian yang pian guru sampaikan. Mohon maaf ya Guru Udin kami, mohon maaf ya guru kami Guru Udin. Mah ngalihnya ulun ngini. Nah, serba salah nih. Ini kikirim ke panitia aja nih, nih. Nah, serba salah lo. Ngalih nih, ini. Berat kalau kita nih. Nah, kembali kita lagi. Kaya apa hati pian, kaya apa pikiran pian? Kalau urang tuh salah menyampaikan, terjemahannya salah, bahapal, bertentangan. Sedangkan kita tahu, Bapak Ibu, kita kada menyampaiakan, Pak Ibu, lawan urang banyak, timbul kena, Pak Ibu, kita. Malaikat anu jar, maampuni, kada ada malaikat maampuni, lah mati ulun ini. Hanya nah, hati ini asa lamah duduk, nah. Waninya pang nang ini, jar ulun. Mangaramput nih menyampaiakan. Nah. Soalnya ada di antara jamaah tuh guru-guru ada hadir. Membisiki ke talinga nih. Kada nyaman pang bisikannya tuh. Pian kah guru membawa? Nah, iya am. Kada apa-apa pang, Pak Ibu ai. Pokoknya kita pakai ilmu. Ilmu tuh manasihati banar ke kita. Yang bangsa daruri, tahulah daruri. Ada ilmu yang mudah dicerna. Ilmu ini mudah dicerna. Ada. Cepat dipaham. Nah, ada ngalih banar. Asalnya ngalih. Ilmu ini ngalih banar. Sakalinya mudah dicerna. Ulun bahari lah bebulang lawan guru si anu mambulangiakan. Jujur ja nah, ngalih banar ulun manuruti guru, guru nih mambulangi ulun. Guru Erpan, guru-guru ulun tuh mambulangi ulun. Ngalih ulun. Kada bisa manuruti. Becaramin ai. Nah, oh, kaya ini. Di foto, bahari kan foto nang halus ada kalo. Nang kaya korek api. Foto kaya korek api tuh. Nah, itu. Kena bulik malai ke asrama pian, membaiki kada bisa. Kada bisa ulun nih, kada bisa bepulang tuh pang. Tamat Darussalam, belajaran lawan Guru Sukri, pas masalah bulang, sini den, putar Guru Sukri, cet, sakalinya bisa langsung. Oh, ham, ada bulang tuh saraba manuruti. Ulun betakun, pian bebulang nih dari siapa ijazahnya? Malihat di foto Habib si anu, kuturuti, bah iya am. Ham, ada jua. Tapi kalau kita tuh tuan guru ulama tuh ada ciri khasnya bulang-bulang tuh. Kalau Guru Sekumpul kayak ini, kalau Habib Umar kayak ini, pasti ada maknanya semua. Tapi ke anu ke Haji Mahdi ada di pasar bejual kupiahnya bebulang bedahulu dah. Ulun diberi urang. Di Supi kah? Nah, berarti ijazahnya dari Supi. Ah. Kada nih guru-guru nang bepakaian pakaian kebesaran itu. Ciri khasnya. Ada ciri khasnya. Kalau urang Saudi, sorbannya sorban merah habang. Ya, teh. No. Ulun sempat pakai diambili urang di Hotel Saraya, situ kada boleh pian pa anu taksi maambili penumpang Saraya, Hotel Saraya Mekah. Salikirnya buhan nang polisi. Maka dari situ kami handak maambil mikat. Kada boleh jar urang, la yajuz, la yajuz hina, la yajuz. Uma surang mambuat urang tuha, masa ke ujung sana. Pas ada lewat pakai taksi. Ilan, lain. Ya. Tanaim. Baputar, inya putar balik. Bujuran tuh. Putar balik. Wah, ini putar balik ini di sini. Udkhulu, masukkan. Masuk. Pas polisi datang. Ah, maambilakan sorban habang tadi di dalam kap mobil, di dalam anu, di dalam nang lacinya tuh. Saudi, Saudi. Sambil tarus jar. Aku nih urang asli Saudi jua tahu lah ikam tan anu buhan polisi ai. Oh, muhanya apa muha Arab, mun udin Saudi, Saudi bunguli, membungul polisi. Wah, jar ulun ketahuan ulun rahasianya. Mencarinya jalan pintas, karena banyak penumpang tuh. Cari jalan pintas, bejagaan kepolisian. Ini fakta nih. Salah jalan bah ya tuh, tapi nya hafal jalan nang jalan tikus. Hafal ini. Tapi kami betambah pang duit memberi supaya kami sampat sampai maghrib. Masjidil Haram, sampai asar tuh. Sekalinya bejagaan. Oh. Prit, kip. Berhenti aja. Keluar inya pian. Maambil sorban habang tadi. Stamir aja. Bah, ulun bakaramat ya sorban habang nang ini. Sorban nang segitiga, nang ada sulamannya tapi habang. Itu ciri khas penduduk asli Saudi tuh. Makanya imam-imam masjid Masjidil Haram tuh itu pakaian kebesaran. Nah, kalau inya sorban kaitu jua tapi hitam, itu bubuhan Irak. Buhan Irak tuh ada ciri khas. Munnya kuning-kuning bebulang, itu buhan India. Nang betehe-betehe nang itu. Nah, mun kita Indonesia pang sarba cucuk. Nah. Nah, lah. Ayo nang hadir-hadir, handakkah akal kita dijagakan Allah? Handakkah hati kita dipeliharakan Allah? Isi ilmu, itu ja kesimpulannya. Ilmu tuh ada nang darurah, daruriyah, ilmu nang mudah dicerna, mudah dipaham. Nah, kalau sudah ilmu tuh mudah dicerna, mudah dipaham lah. Ini guru-guru kita kaitu. Di situ tuh dinai ilmu ikam, di situ tuh tasimpan lawan guru itu. Karena jar sidin, kalau ikam bingung lawan ilmu nang ikam tuntut, Belum jadi ilmu lagi. Itu. Mak lah. Nah, guru, maminanduinya ilmu kita ada di seorang guru tuh kayak apa, guru? Ikam paham kada mengaji lawan guru siapapun ikam kaji? Itu aja. Wah, lih. Tabila ikam paham, ilmumu di situ. Apabila ikam kada paham, ilmumu belum di situ. Sampai itu aja mengenalnya. Coba pian lihat, dangari aja. Oh, kayak itulah, juru. Selama ini pian bisa lah, maaf, mengaji kemana-mana bingung. Bingung. Kayak kada kawa menangkap tuh penyampaian tuh. Bisa kada? Ulun gin bahari mengaji sama ai bingung ai jua. Bingung pian ka anu, ka Haji Salim ai bingung. Mana ini jua ini? Kasini mangaji bingung, kasini mangaji bingung, kasini mangaji bingung, bingung. Kayak kada nyambung tuh. Ayo ibu-ibu, kayak apa? Kada nyambung. Harus ada minta pendapat. Lalu minta pendapat, kayak apa ya guru ulun ni mangaji supaya pamahaman? Ya sidin, di mana aja ikam mangaji, nang ikam paham, situ tuh ilmumu. Itu aja. Nah, terus itu daruri dan bangsa nazari, ilmu yang harus kita berpikir mengupasnya. Ada nang alih tuh. Nang kaya pengajian malam Ahad di Bayaman tuh, tuh ngalih tuh keterangan tuh. Memerlukan menguras kepala tahu lah pian. Atau memahami sembahyang syariat kayak ini, sembahyang tarekat kayak ini, sembahyang hakikat kayak ini tuh ngalih jua. Mengkombinasikan tuh ngalih pian keluarga. Mun kadang mangaji jua hasil mangaji, kada hasil berpikir ngintu hasil mangaji. Lalu inya connect ilmu tuh. Pian beguru lawan guru si anu misalnya lah. Lalu kaina suatu saat pian nyampaiakan nang kaya muncul keterangan guru tuh di ingatan pian. Sama ai jua ibu-ibu lagi. Ibu-ibu betutukar ke pasar buai. Macam-macam pian tukaran tuh. Karena pian andaki di anu, di anu, di anu, di anu, di anu, di anu. Misalnya di dapur pian tuh. Lalu pian buai handak maambil nang pian tukar nang satangah bulan. Tabayang tuh di mana aku maandak semalam. Iyalah, Bo. Kanapa maka pian tabayang? Karena nang manukar siapa? Pian. Nang maandak pang? Nah. Kayak itu jua ilmu. Pian mangaji lawan guru siapa aja, kaina suatu saat beberapa puluh tahun kah, pas ketemu kasus nang sebenarnya pian pernah mangaji, muncul ilmu itu memadahakan. Kayak apa? Inya dimunculakan Allah Ta'ala. Sama aja orang tuh belajar bahari tajwid, Faisal ai. Belajar tajwid. Mendengar orang baca Quran, salah nang ini. Nah, ham. Di mana guru din tahunya pian tuh pada salah? Tuh qalqalahnya tuh kada bujur. Qalqalah tuh apa? Qalqalah tuh ilmu tajwid. Qalqalah tuh apa? Memantul. Kenapa maka memantul? Huruf memantul. Lima huruf nang memantul. Qutubu jaddin, qaf, ta, ba, jim, dal. Di mana pian tahunya itu? Mahapal bahari. Tahun berapa? Lawas sudah. Nah. Iya kada? Iya kada? Nah. Lagi ulun contohkan ke Haikal. Ikam Haikal diberi Allah kebisaan masalah bengkel mobil. Ikam Haikal mobil ini, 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 ini. Oh, ini permasalahannya di sini. Tabayang lah Haikal, nang perlu diganti ini, ini, tabayang lah Haikal. Ikam Haikal bidangnya. Ha? Mun Haikal menyuruh ulun, nah guru din mobil pian, pian tahulah kerusakannya. Bapa, kerusakannya surang ada di bidangnya. Melihat rusak ya kada tetamu. Nah. Ayo yang hadir-hadir. Ini pulang Jamal. Masalah PDAM Jamal. Nah, itu Jamal ya masalah PDAM. Kayapa ja ma urang tu maakali jadi manyuntan banyu tu kayapa? Kanapa maka kada muncul di kilometernya itu? Nah, tu kayapa kisahnya tu Jamal? Kan bisa urang tu manyuntan. Sama urang manyuntan listrik. Itu di mana Jamal? Ayo Hairul, ini bidangnya nah. Jadi urang kawa manyuntan banyu tu kayapa? Di mana nya mancabangnya? Oh. Berarti tuan rumah itu maambil banyu kada lewat kilometer itu lah. Di cabangnya. Kawa lah di cabang. Nah, oh kaya itu kisahnya. Lagi nih Haikal nah. Nah, Haikal. Haikal, urang tu baisi mobil atau kendaraan. Kilometernya tu kawa kah di anu, angkanya tu digeser supaya kisahnya hanya kada banyak dipakai. Bisa lah? Nah. Kawa lah Haikal lah. Bah. Berarti ketahuan nih pemakaian padahal berapa puluh tahun memakai, mun dilihat kilometernya sedikit ja pemakaiannya. Ham, kawa lah Haikal. Nah, kayapa kah? Mun ikam Haikal nakuni aku, kada kawa dah, kadada ilmunya surang. Nah, itu tuh penting tuh. Ya Allah. Nah, itu ilmu nang bubuhan pian diberi Allah. Kada kawa didustai. Ka Antun pulang nah. Kayapa pian alat berat? Bisa lah pian bingung. Apalagi ulun. Nah, ya Allah. Nah, itulah cara-caranya. Berarti Allah memberi hati yang bersih, akal yang bersih. Caranya kayapa? Harus diisi dengan ilmu. Ilmu tu dua, ada ilmu yang mudah, pikiran kita kada terlalu lelah mengupas ilmu ini. Ada pulang ilmu yang sulit, harus mengandalkan pemikiran kita. Nah, kedua-duanya tuh ilmu. Lalu kalau sudah ilmu tadi masuk, Pak Ibu, ke hati kita, ke akal kita, lalu akal kita, hati kita diatur ilmu. Kada lagi akal kita maatur kita. Ilmu maatur kita lewat akal kita, lewat hati kita. Karena isinya sudah ilmu. Lalu hati itu memerintahkan akal. Begini ujar hati nang sudah ada ilmunya. Makanya ilmu tu nang sampai ke hati. Ada ilmu hati ya tasawuf. Nah, itu tuh penting banar tuh. Kata Imamul Haramain, wallahu a'lam. Nah, itu tuh penting banar. Masih panjang lebar sebenarnya pembahasan teh. Tapi intinya tuh dahulu, hati maatur akal, karena hati merajai semua batang tubuh kita. Akal kita disuruh Allah supaya diisi dengan ilmu. Hati manyuruh kita nuntut ilmu, maka kita menuntut karena Allah, hati kita tadi. Lalu akal kita diisi lawan ilmu, akhirnya ilmu menyetir akal. Nah, kalau sudah ilmu menyetir akal, lalu masuklah ilmu, lalu ilmu tadi menyetir akal, hati kita menyuruh akal nang beilmu tadi kerjakan. Hati kita nang menyuruh akal nang beilmu tadi sampaikan. Nah, itu nang disebut penyampaian itu dari hati. Nah, kemudian kata Imamul Haramain, nah, ingin sini dahulu, insya Allah kita bahas lagi setengah bulan ke depan. Mudahan panjang umur, sehat, kabul hajat kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iya, Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اصرف عنا شر شهر صفر. اللهم اصرف عنا شر شهر صفر. اللهم اصرف عنا شر شهر صفر. يا كريم النظر بحرمة الأبرار بالسلامة والعافية والسعادة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.